là. Il y a longtemps qu'il ne fait plus peur. Mais comme on a l'habitude de le savoir ici, il ne viendrait à l'idée de personne de s'en débarrasser. Tu vois, dépasse de son chapeau. Sa veste est sale, sa chemise est toute trouée. L'épouvantail les regarde venir, l'œil mauvais. Il se demande ce qu'ils viennent faire au milieu de ces grosses citrouilles orangées. On vient faire sécher les pages de mon livre sur tes bras. L'épouvantail ne l'entend pas de cette oreille. Il n'a pas l'habitude de recevoir des visites et encore moins de rendre service à cette petite bête de colline. Il refuse tout net. Et pourquoi tu ne veux pas? Allez, un petit effort, tu n'as rien d'autre à faire. Ah, voilà une parole qui le fâche. Rien d'autre à faire. Rien d'autre à faire? Et la surveillance du carré des citrouilles alors? Les oiseaux se moquent de lui, mais il n'en démord pas. Il sait bien que lui seul connaît tous les dangers du jardin. Depuis le temps qu'il est planté là, sur sa seule jambe, à tout observer. Ne te fâche pas, on pourrait même t'aider à surveiller. Allez, laisse-moi sécher les feuilles sur tes bras, s'il te plaît. L'épouvantail réfléchit un moment, puis fait alors une demande stupéfiante. Il veut bien que l'on étende les feuilles sur ses bras, à condition que Colline lui donne un baiser. Un baiser? Mais tu n'y penses pas, tu es sale, tu piques et tu sens mauvais. Dans ce cas, je regrette, mais ce sera non. Répond catégorique l'épouvantail en tapant de son unique pied par terre. La pie, le moineau et les mouettes chuchotent à l'oreille de Colline. Allez, vas-y, c'est juste un mauvais moment à passer. Allez, vas-y, c'est juste un mauvais moment à passer. Allez, vas-y, c'est juste un mauvais moment. C'est juste un mauvais moment à passer. Allez, vas-y, c'est juste un mauvais moment à passer. Allez, vas-y. L'épouvantail avait encore ses deux jambes. Il parcourait le vaste monde. Pour gagner sa vie, il était professeur de danse. Le jour, il donnait des cours. Et le soir, il dansait le tango. Il adorait ça, le tango. De la chance, petite fille. Maintenant que tu sais raconter des histoires, plus jamais tu ne t'ennuieras.